Tu vois pas que l'autre jour, sous le platanier, on charrait tranquillou avec pet al cap? Quand i t'arrive le tirolet, i nous regarde, putain, t'aurais vu ça. Il avait un œil au beurre noir. Eh ben, couillou comme toi, qu'est-ce qui t'arrive? Oh, eh ben, c'est à cause de ce con de Pasturou que mon chien Freluquet i a foutu un moussec. Et alors, j'ai dit, ça explique pas le pet que t'as eu à l'œil. Mais si, tu sais qu'on a marqué une clôture barbelée pour pas que mes vaches aillent à la trèfle du Pasturou. Et je sais, oui, même qu'on l'a dit à Radio Transparence. Et alors, j'y demande, eh ben, moi je tenais les piquets, et lui avec la bourre, il les plantait. Et alors, cet estabosit de pet al cap, qui faisait semblant de pouvoir être intelligent et d'avoir compris au premier coup, i ti dit au tirolet : « Ah ouais, quand je vois, oui, il a dû t'escagasser avec la bourre. » « Mais non », i dit le tirolet. À un moment donné, il s'est estiré pour lever la masse tellement haute qu'il a fait peur au Freluquet et qu'i te l'a moussegué au pompier. Et alors, il s'est mis à bramer : « Puta de gos que m'a mossegat ! » Et alors, j'y demande, et alors, à moi, ça m'a fait esclaffer de rire. Tu te rends compte, le Freluquet, il partait avec un tros de pantalon dans la gueule. Mais à lui, putain, que nani, ça l'a pas fait rire. Al contrari, de colère, eh ben, il m'a foutu un patac.